Merhaba, günaydın. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar, buyurun. Kibriye'nin karşılamasını güzel buldum. Sıcakkanlıydı, güler yüzlüydü. Filiz Hanım merhaba, buyurun. Merhaba. Şükran Hanım merhaba, buyurun. Merhabalar. Şafak Hanım merhaba, buyurun. Hayırlı sabahlar efendim, hoş geldiniz. Buyurun. Hoş bulduk Kadir Bey, Yancı nasılsınız? Günaydın. Gel. Günaydın, iyiyim valla, şükürler olsun. Kibriye Hanım çok da sıcakkanlı gelmedi bana. Biraz soğuktu. Çok da öyle candan karşıladığını düşünmüyorum. Yine de hoş karşıladı kadın. Heyecanlı tabii, normal. Hanımlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyiyiz, teşekkürler. Nasıl geçti, dinlenebildiniz mi Evet, Filiz çok Hanım? dinlendim. Üzerimden yükleri dağıttım. Rahatım, bomba gibiyim. Filiz Hanım kurtuldu. Aynen. Evet, Filiz Hanım Darısı sırtındaki bizim yükü başımıza aldı. inşallah. Amin, inşallah güzel bir şekilde olsun. Sırf hani İnşallah. aman olsun da bitsin değil. Yok, eğlenceli geçiyor, güzel Eğlenceli. geçiyor. Aynen, güzel, çok keyifli. Evet, alıştık, çok alıştık. Bakalım bugün Filiz Hanım'ın da yorumlarını göreceğiz. Evet, Ne kadar göreceğiz. anlıyor, ne kadar anlamıyor. Dün fazla sizin yorumlarınızı beğenmemişti ama bugün onun eleştirileri de bizim için Evet, önemli. çok önemli. Bugün Kibriye Hanım'ın günü efendim, Evet. ev sahibimiz. Filiz Hanım'ın tepkilerini bugün göreceğiz. Hülya Hanım'ı da bazen gerekli gereksiz yorumlardan yapabiliyor. Şükran Hanım yüksek sesli, botorajı yüksek. Şafak Hanım da biliyor gibi ama bilmiyorum. Bugün benim günümde göreceğiz. Kibriye bu evde kayınvalidesiyle birlikte oturuyormuş buraya gelince. Ne oldu Şükran abla? Hiç benlik değil. Şükran Hanım. Çekemez misin? Yok. Ben 6 ay oturdum, zor dayandım. Nasıl kaçtığımı bilmiyorum yani. Evet, Niye evet, ya? yok. Ya kaynananızın alıp veremediğiniz ne var ya? Hiç kaynanamı maynanamı istemem. Ama kimseyi. eşinizin Allah annesi Allah, kaynana öyle Olabilir ya, ama kaynanamı- herkesin evi ayrı, ev üstüne olmaz. Ben istemem yani asla. Ama evet, Ama annenizle yaşamıyor musunuz? Annemle de yaşamadım ben. Kimseyle yaşamadım ben. Aa, tek başına mı? Çocuklarımla. Bence arkadaşlar benim kadar dürüst davranmıyorlar. Ben abartmıyorum da gerçekten yaşadıklarımı anlatıyorum. Yani herkes tepki verirdi. Yani biz vermeyiz diyorlar ama bence dürüst davranmıyorlar. Şimdi doğum gününüz. Hayattaki en güzel gününüz, doğru mudur? Evet. Doğmuyoruz, kutlu olduk. Teşekkür ederim tekrardan. Eşiniz size 6 gram bilezik aldı. Ay ne güzel. 6 gram. Şöyle güzel bir üçlü Adana vurması. Koluna taktı, dedi ki hayatım dedi. Şıngır şıngır. Bunca yıldır emek veriyorsun dedi. 6 gramlık kadar da tabii ki de dedi kıymetin olsun dedi, taktı size. Siz de şöyle şıngırdatıyorsunuz bileziği kolunuzda. Aynen böyle Değil mi? şıkır Nasıl da şıkır, seversin evet. Şükran Hanımcığım. Severim. Biz altını severiz. Ama gel gelelim. Gel zaman git zaman. Dere tepe düz gitti. Yalan ayak diz gitti. Kayınvalideniz oturmaya gittiniz. Kayınvalidenin kolunda da bilezik var. Anne bileziği ne güzel şöyle bileziği kıyasladınız. güzel, aynen. Kaynanan sana ne dedi biliyor musun? Hele çekil. Benimki 10 gram. Oğlu doğum gününde anasına 10 gram bilezik almış, size 6 gram alırken. Helvasını kavurmaya başlayalım o zaman. İrmik mi olsun, un mu olsun? İrmik olsun daha kolay. Nasıl ya? Gönder adamı. Yani orada hemen kayınvalidene tepki gösterir misin? Anında hiç. Kaynananın suçu yok ki yani Kaynana- eşine sen çatacaksın yani. İstemeyecek, diyecek ki önce hanımın. Şükran Hanım gerçekten samimiyetine inanmıyorum. O yüzden de kaynanasıyla sorun yaşamış olabilir. Hülya Hanım benim için samimiyetsiz demiş ama ben gayet samimiyim. Asıl Hülya Hanım bence samimiyetsiz. Şimdi hediye gelmiş, hediye istememek olur mu? Evladını seven bir kayınvalide eğer oğlunu Yani seviyorsa... Şükran Hanım sizi anlayamıyorum. Hayır, hayır. Kaynananız da hadi geçtim. Müsaade Eşiniz... ederseniz ben size açıklayayım. Eğer evladını seven bir anne ise asla gelinle kendini kıyaslamaz. Çünkü evde karı koca birbirine giriyor. Senin annen bana bunu yaptı, senin annen bana şöyle yaptı. Oğlum karına da aldın mı diye sorması lazım. Sorsun ama yani ikimize de aynı alsın o zaman. Peki. Bana 6 alıp ona 10 olmaz. Hülya Hanımcığım, eşinize tepki verir misiniz? Kayınvalidene vermiyorsun, onu anladım. Ben eşime o konuda sözümü geçiriyorum. Yani ben şunu al desem alıyor yani. Ya şöyle tepkim, niye bana almadın hani 10 gramda gidiyorsun kaynanama alıyorsun der. Ben sana Annem bu de- kadar hizmet, hiç mi eşliğimi evet, o kadar görmedin? hizmet ediyorum anneni, hani bana alman gerekirken hani anneni aldın. Der işte annemdir. Benim tepkim çok olmaz diye düşünüyorum. Aynı evin içinde olduğunuz için. Evet. Aynı evin Kaynanayla beni kurtarınca. Aynı evin içinde olduğumuz için. Bir de Peki içerler misin kendi kendine? ben içerlerim ama kayınvalidem kızar oğluna. Ha, oğluna kızar. Ha, güzel.
Ama sen o çok için atma, hasta olursun bak. Allah Yok göstermesin. çok atmıyorum Kadir Bey. Çok hastaydık 18 sene beraber durmazdık. Evet, orası da var tabii ki. Filiz Hanımcığım. Annesine aldıysa 10 gramı belki hani onun daha fazla emeği olduğu için annesine karşı o yüzden saygı Peki gösterirdim. Şükran Hanım neden o şey emeği görmüyor o zaman? yanında bir şey söylemezdim ama birebirken mesela hani Şükran tepkimi Hanım gösterirdim. kaynanasıyla yani. anlaşmıyoruz ki zaten. Evet o zaten Anlaşsa belki anlaşmıyor. o olay Kaynana çözülür. Almazsan bile hayır yani eşinin yeri ayrı. Peki İkimize erkek de aynı kardeşin alsaydık. annene fazla alsa da Erkek eşine kardeşim yok benim. Biz 5 olsaydı kızız. eğer diyorum. Olsaydı. Olabilir miydi Bir acaba? de Kadir Bey hep şöyle oluyor. Anneler iyi, kaynanalar kötü. Bu da bizim toplumumuzda var yani. Şimdi el kapısı tabii ki orası. Annem de işte. başka birinin kaynanası. Ama kayınvalideniz de sizi kızı gibi görmüyorsa bu da bir Ya sıkıntı. ben sana bir yerde hak veririm. Okey. Hani gittiğim bir yerde istenmemek, irdelenmek kötü bir şey tabii Ben ki. 25 sene ben kayınvalidemden bir kere kızım kelimesini duymadım. Ya Kadir Bey ne kadar Yani. bu kaynanalar ne kadar böyle zan altında kalıyor şu an. Ama Tabii ki baksana yani. bir Ama kere bile ilk kızım zamanlar gelmiş. illa gider kızım İlla böyle yap hiç kızım hiç. şöyle bizde gösterin. Nişanlandığımızdan itibaren Ne dedi sana hiç ya? duymadım. Gelin mi diyordu, şişt mi diyordu? Hiçbir şey demiyordu. Ya ismimle sesleniyordu ya şunu getir bunu getir diyordu o kadar. Ya mesela bir yemek önüne getirdi, koydun illa ki kaç senede bu kadın Ya şimdi önüne. Antep oğlu olduğu için kız bacım şunu getirsene Tamam, falan diye. kelimele öyle. diyordu ama Aynen, şunu aynen. demek istiyorum. Kayınvalidene kapıdan gelen bir misafire bir bardak su getirdiğinde Allah razı olsun. Ölmüş şeyin canına değsin der. Bu kadın sana bir tabak yemek verdiğinde bile bir Allah razı olsun demedi mi? Vallahi bir gün iftar sofrasına çağırdım. Kız kardeşlerim de vardı. Kayınvalidemin rahmetli toprağına da ağır gelmesin ama. Haber. İftarda yedikten sonra söylediği kelime şu. Oğlumun kesesine sağlık. Bereket. Onu o lafı deyince benim ablam da dedi ki kardeşim eline sağlık. Yani şunu demeyen bir kızım senin de insanda. eline sağlık Hayır, diyebilirim. asla duymadım. Şükran Hanım kaynanasından bayağı bir bahsediyor. Bilemedim çok fazla eleştiriyor gibime geldi. Evet, şimdi ikinciye gelelim. İkinci sorum arkadaşlar. Bakın cevaplarınızı ciddi anlamda bekliyorum. Yani iyice düşünün, bir empati kurun, kendinizi oraya koyun. Eşiniz yine doğum gününüz. Başka bir doğum günü size çok pahalı bir saat aldı. Taşlı, tuşlu. Böyle taktın, gözün şeşerdi Pırlanta meşerdi. taşlı falan mı? Kendi kendine diyorsun ki ulan bu adam bu paraya nasıl kıydı bilmem ne. Ne oldu? Kaynanasına mı alıyor? Yok, kaynana yok bu sefer. Kaynanayı bırak. Görümce. Allah. Meğersem o saat eşinizin eski nişanlısından bohçadan geri gelen saat. Yok artık. Bohçalar atılmış, iade gelmiş. Pahalı saat olunca kenarda kalmış. Ama biz de onun bohçasını geri veririz. Yapacak bir şey yok. O da götürürse başkasına veririz. Cidden bu zoruna gider mi yoksa gider. hani umursamaz mısın? Ama ne de olsa iş bozulmuş etmiş. Hayır gider tabii ki. Öyle bir şey hiç kimse kabul edemez. Takmaz mısın o Takmam. saati? Kafasına atarım. Kafasına atarım. Bak gerçekçi bak. Ben Sen birebir nereden- yaşadım. Aynen. Bu kadının başına gelmeyen kalmamış. Yemin ederim kadın. Çünkü daha dert önce programı. nişanlıymış. Aksi gibi onun da adı Şükran. Kayınvalidenin de akrabası, yeğeni oluyor. Dur bir saniye, kayınvalidenin yeğeni miymiş önceki nişanlısı? Evet, dayısının kızı. O nişan niye atılmış? İşte pek istememiş. Yani onlar birbirini seviyormuş ama işte sonra araya işte ne olduysa Ay, falan kayınvalidesi atılmış. bir de kendi tarafından istemiş ya aslında. Evet ama kız tarafı atıyor nişanı. Daha sonra bana işte düğüne yakın bohça geldi. Ama beni alışverişe götürmediler. Bohça geldi, açtım. Tabii şimdi benim fizik yapımla onunki uymuyor. O uzun boylu falan. Gelen bakıyorum. Sonra bir tane elbise çıktı. O zamanın çok modası böyle lacivert beyaz yaka. Elbiselerden. Elbisenin beyaz olan yeri giyilmiş ve simsiyah kir. Tövbe Dedim ki bu estağfurullah. nereden? Dedi biz bir daha bohça yapamayız. Bunları işte Ha bir de eskisini sana söylüyorlar getirdik. ağızlarıyla. Ben dedim ki alın bunları, ben bohça falan istemiyorum. Şimdi Şükran Hanım'ı dinledikten sonra karşı tarafı dinlemediğim için Şükran Hanım da zor bir insan olarak gördüğüm için tek taraflı olmadığını düşünüyorum hala. Aslında öyle değilimdir. Gayet sıcakkanlıyımdır, güler yüzlüyümdür, kinci değilimdir. Ama bana yapılan haksızlığa da susmam asla. Ha bir de ağzından söyleniyor Aynen, mu? hani- Artık verir gibi. Şükran Hanım ben size artık çok hak veriyorum. Gerçekten bunu birebir yaşadım yani. bak, Abartmıyorum. gördünüz mü? Gerçekten Yapmışsınız. yaşadım. Şükran Hanım belli ki çok sıkıntılar yaşamış ama yine de eşine ve sevgi ve saygısından dolayı kaynanasını o kadar gömmemesi gerekiyordu bence. Şafak Hanım'dan hiç beklemediğim bir tepkiydi. Dün çünkü gayet ılımlı davranıyordu. O da bugün biraz yüzünü göstermeye başladı. Gününden sonra demek ki daha da yırtıcı olacak. Kibriye, senin tepkin ne olur? Benim tepkim çok kötü olur. Hiç öyle bir tepki verecekmiş gibi durmuyorsun inan olsun diye. Yok tepkim büyük olur. Sanki sadece küsüp odaya gidersin gibi Hayır geliyor. tepkim büyük olur. Büyük olur, ne yaparsın mesela? Çöpe atarım direktmen.
Kibriye Hanım aslında çok sessiz görünüyor ama içine bir canavar yattığını düşünüyorum, atabilir. O saate o çöpe atabilir valla. Vallahi Kadir Bey ben Ama şu an- affetmezdim. Kesinlikle Ha, affetmezdim. hiçbir şekilde. Ne beşi birlik ne elmas asla hiçbir şey telafi edemezdi. Ne yapacaksın? Ev mi terk edeceksin? Gece gündüz kafasına kalkardım. Şimdi Kadir'ciğim bir yerde, bir yerde dendi. Şu altın sana az geldi ya. Bir gram daha mı geliyor? Ha? Bir gram daha mı geliyor? Bak şimdi böyle dedi ya, kız ne gelecek acaba? Doğum gününüz olacak var. Bugün benim doğum günümde teşekkür ederim. Güzel 29'uma yaşlarınız bastım. olsun, Sağ hayırlı olun. uğurlu. Teşekkür ederim. Böyle beni altınla şımartıyorlar da. Kadir Bey iyi ki doğmuşsunuz. Allah sağlık uzun ömür versin Rabbim inşallah. Güzel yaşlarınız olsun inşallah. O küçücük zarfın içinden Altın. bu sefer çeyrek geldi. Gramdan çeyrek mi o? Evet, bu sefer çeyrek geldi. Ya Kadir Bey'in altınlarına zaten düşkün olduğunu biliyoruz ama yakından bunu görmek beni daha doğrusu çok mutlu etti. Aa, bu da gram. Çok güzel. Evet, 2 gram oldu. Gidelim. Geleneği bozmuyoruz. İyi ki doğdun Kadir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Kadir. Bir şey diyeceğim. Bu eski sunucularınızdan falan kalan altın değil mi? Eski nişanlı falan demişken. Daha sıkıntı olmaz. Evet, teşekkür ederim. Takı bir tek damata böyle takı var ya. Şu an damat Yoksa biz de bir tane toplayacağız artık. Bir tane çeyrek yarın bize takacağız. Sağ olun Valla damat efendim. olmadan takıları gördü. Evet, damat olmadan yıllardır takılıyor bana. Teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun. Günlerde Güzel oldu. Çok güzel oldu Kadir Bey. Bitmişti. Çok güzel. Yok. Geliyor. Bir şey değil. Gelmez. Önceden gram altın 500 liraydı. Patır patır sepiyorlardı üstüme. Günden güne. Ne çıkacak? ya işte böyle şaşırttılar Kadir Bey. Allah Allah. Ah Kadir ah. Kızlar nazar etmeyin bakın. Bir kurdele Kadir Bey bekle. 5'i bir yerde tamamladınız Vallahi galiba. Kibriye Allah. Siz söylediniz Kadir Bey. Efendim çok teşekkür ediyorum patronlarımıza, tüm ekibimize sağ olsunlar. Altın gibi yürekleri var. Güzel yazmıştı Kadir Bey. Yakışıklı olduğunuz Kadir. Evet, altın bana çok yakışır. Evet. En sevdiğim maden altın. Çok teşekkür ederim efendim. Zarfı da sizde kalsın. Bu sefer alayım, daha gelmeyecek. Ha. Aynen bak belki. Aa, bir tane daha çıktı. Şu an benim komşular ekran başına kilitlendi. Çıkışta beni bekliyorlar. Rabbim güzel, hayırlı, uzun ömürler nasip etsin. Sağlıklı, sıhhatli, ailesiyle. Hep mutlu olsun, o gülen yüzü hiç solmasın Kadir'im. Çok teşekkür ediyorum tekrardan yapım şirketimize, kullanın. arkadaşlarımıza. Bugün bomba gibi çalışacağım. Çok yakıştı. Kibriye Hanım'ın kiremitlerine varana kadar sileceğim. Kibriye Hanım'la. Sobanın borularını bile silkeleyebilirim. Öyle bir gazdayım Hadi şu anda. bakalım Kadir Peki Bey. sen bize neler pişireceksin? Çorbamız madımak çorbası olacak. Patatesli hıngelimiz olacak, el açması. Yanına pazı salatası, yoğurt pazı salatası olacak. Tavuk köğüslü güvecimiz olacak fırında. Yanında arpa şehriyeli pirinç pilavımız. Tatlımız kalbura bastı tatlısı. Salatamız da çoban salatası. Menüsünü şöyle, çorbası biraz meşakkatli. Onun dışında menüsü basit. Madımak yemeği yani çorbası bana çok uğraştırıcı gelmedi açıkçası. Eke tüke sakalı oymadımak, kuş kuş yenli oymadımak. Eke tüke sakalı oymadımak. Hadi bakalım efendim. Bugün Sivas günü. Biliyorsunuz Sivaslar zaten İstanbul'dalar. O yüzden ekran başına toparlanın. Bomba gibi yarışmacımız Kibriye Hanım. Bugün programın tozunu attıracağız. Biz de altınlarımızla geliyoruz. Haydi buyurun. Ayaklarınıza sağlık. Görüşmek üzere. İddialı bir menüyle çıkar, beni şaşırtır diye düşünmüştüm ama yanılmışım. Hiç de iddialı bulmadım. Daha önce de söyledim biraz kibireden çekiniyorum dedim ama ben bugünkü menüyü gördükten sonra kesinlikle çekinmiyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.